Nangphan Karbi Anglong atum poisa nangkepi lahenlo ho. Lasi nangchobivet non. Lake mo nang pine pina namlongpo de phi. Ok chi sitame ok chonamlongpo. Ne Jugen si kipu, Jugen Taro hem. An jongsi onglo. Ning chip wok wok lo. Ho, bang ahem, nat adet de. Jasemet ning chi, an ba. Hello, welcome to my YouTube channel. So guys, pini a-video abang ke arnisi Karbi Anglong Live along paklang pon iphi sarpi mate arta ningkan 130 asarpi aphan Karbi Anglong Live along pen kepaklang pon, kisduk kisung klempi abang ave, dampi abang ave, labangso video kepaklang pen inut banghini korte ingjir atum ning kebe pen phi aphan jinso pen labangso iphi aphan kerap kepajir apoisa neli non, nanglitum athengno neli kepajir dam aphan paklang ponpo. Lasi nanglangdun ikbom tha. Lapu henlo yo atovar ke. Neli ta keso lok amatsi poisa abang thondam longle reklo, lasi neli non nanglitum kerap kepajir apoisa po neli kethondam aphansi neli bor-i ponpo. Non abang ke aphi hem keso atovar lo la. Aphi hem lepo, si aphi arideng si neli pajir dampo. Labangso nanglitum kanghon kajinso pen kerap inut 50, 100, 500 labangso lapuson kerap apoisa nanglitum ning keme pen kipi apot neli sitame choro pajirlo. Lasi non neli aphi hem kelelo. Lasi a-condition ke lasonlo, aphrang nanglitum Karbi Anglong Live along sitame theklonglo. Lahenlo iphi ahem lo, iphi aphan neli elomso aphi te nangpaklangpo. Lapu abang ke ini han an daksi chotun bomlo, arnisi nanglitum Karbi Anglong Live along sitame thek iklonglo. Lasi lahenlo. Lasi nanglitum aphan choro padikrim lo, ning aklong pensi choro lo, athe iphi aphan kajinso, iphi ini atum banghini aphan kajinso thek apot neli nanglitum aphan suri suri ning aklong pen choro pajirlo. Lasi lasonsi monit kesung along karjapdun bom atum aphan neli ansose choro pajir ingtung. Lasi nanglitum kerap kepajir atangka lahenlo jo. Neli nanglitum angno paklang ikpo, labang ke iphi amen lo. Arta toklo. Lapen arong amen lo. Lasi neli non iphi aphan la ko-an ma nanglitum kepajir labangso apoisa sitame neli non pajirpo. Si do-an sita neli iphi aphan kepanong apoisa nanglitum kanghon kajinso pen kerap kepajir apoisa neli non pajir ikpo. Nang apoisa ke iphi arum lapulo ho, neli nangpaklang ponpo. Nanglo don atum, iphi lo, arnisi nanglitum Karbi Anglong Live along sitame thek iklonglo. La iphi lo. Nanglitum non thek iklong dakpo. Iphi a-condition la-an lo je kesarpi chu-ong hedi, ningkan 130 pulote mamuli kalilo. Lasi ilitum hako ning keme abangphu dolang pute kerap kepajir thuji ke kenangsot. Lasi lahenlo iphi a-condition nanglitum lang pamenon. Anu tengthong piklo, chudalok etlo. Non ke an kecho ta aphi-ong, chothekthe-ong. Lahenlo iphi lo. Lasi choro lo. Mane sika 50, 100, 500 kerapdun atum aphan sitame neli ahin pen nangchorodun piklo. Lapuson iphi pen ini kesung ahut nanglitum karjapdun apot ansose nanglitum aphan sitame iphi sarpi ahirjume padover nang, lapen arnam arni ahirjume sitame nanglitum along ta padover nang. Iphi aphan kajinso thek pen kerapdun thek apot, lasi kesung ahut kacherap atum aphan anke neli choro parpiklo. Lapuson iphi a-condition lang-ik hur tha. Sarpi viklo, lasi choklem thekthe, chodam thekthe, pini inutvetsi labangso iphi aphan kachelana. Anchokong veso arloso chongdat chot pen api aphan kachelana ke ilitum sitame matha hurme. Itum sopinso atum ning ke ki-un-e pu atum ta kedokok, lasi la pini aphan sitame choro nangji, la iphi aphan an kepaklar pi jo, klarvik an iphi. Sarpi viklo sitame klarpik. Kaita mat le bayat iphi. Sarpi ta arje bepik. Lahenlo. Jinso meme ran. Yo. La icho pen alangcho paphrang. Lapusi. Ne japi. Lapusi hedi nang keningje. Ho, baba he. Ili keningje alam kalilo, mane alang aning kehang pensi non nangke keningjejelo. Jat senet hang ansi kevang. O phi. Ai. Anchot lo ma phi? Ha. Anchot lo ma? Chelang chepo. Oh. Jinso meme. Oma lo ne. Ne, Jugen angbong Taro ahem. Oma lo ne angetun. Pini si tunpo. Kami so kali mo. Kalang lo, pini ave si tunpo. An ta kangchir-ong lo. Jo an kangchir-ong lo tho guys, ekdom jinso meme lo iphi aphan hedi. Lang lo ang lo pini ne. Ta akam aling ling lang lang, la inutvetsi badek pini akam ta ajat akam sitame pini si cheklempo, iphi aphan sitame lang chepanglu hilang. Anansi han an chotunji, la chot ta kali alanglitum kecho, amethang choji aphan sitame longhong chopangreng nangji, bi chopangreng nangji, vo chopangreng nangji, lahai sitame a-an le pipe te rengre, lake madu ta ilitum chini, lasi pini ta pachetang un-elo ta iphi abang aning chirpiklo, jinso meme le. Lahenlo iphi lo. Inutvet iphi pen ang di. Iphi ta di, pini ta. Ke iphi abang sitame choklem non thekthe thangrelo. Ho, sa jolang ne, avelo ne. Choi po phi horjunji ma nangphi? Ha. Horjunji ma phi nang? Oh, nang ke. Kali nang horjunji ma pu? Junji. Junji di. Nang chingki mepik di phi? Nang be lo nang pipe lake. Jun nangnelo phi mo, jun nang de. Hang batai ni bak cheke. Pajun bak le. Non jakun na lo ne. Daksi dolo phi, kam klem loklo, sai keklem loklo. Hem ave bo. Hem si dolo, pini hem si dolo. O phi, o phi. Ai. Nangphan he. Aning keme atum, Karbi Anglong arat atum, ning keme pen nang. Nephan na. Nangphan poisa nangkerap do. Nangphan na video along nangtheklongsi hedi. Arnisi Karbi Anglong Live a video along nangtheklongsi nangphan. Poisa pipe la, la. Nangkepipo non. Nangphan Karbi Anglong atum poisa nangkepi lahenlo ho. Lasi nangchobiver non. Lake mo nang pine pina namlongpo de phi. Ok chi sitame ok chonamlongpo. Ne Jugen si kipu, Jugen Taro hem. Chinilang ma? Achok hem. Taro hem, Taro hem. Lahenlo iphi la-an condition lasi. Guys, nangtum kerap kepajir apoisa lahenlo neli non iphi aphan pipajirpo. Lasi ning sampiklo nangtum, nanglitum aphan. Sekari asopo. Pa. Sekari asopo. Bepari asopo. Bepari asopo abang kalilo, Sekari asopo abanglo, Sekari. Oh. Angbong Taro hem. Oh. Lasi hephi di. Dak, ini, Rupsing jong hem. Latum hem abang kali. Oh. Taro hem ho, dak angbong Taro hem, Sekari asopo. Ho phi la nangdengdun noi phi de ho. Bang nangphan nangkejinso pen nangkepi apoisa de. Ha. Jo guys de, iphi aphan poisa pi pajirlo. Lahenlo. Poisa lo de phi. Poisa. Phi nangning arong-olo ma? Poisa lo chibi van noi de phi. Nangning arong-olo ma phi? Chehen phi, yo, phi yo di. Iphi chingki mepik. La se kevan. De phi. La iphi ekdom aning arongpik lang ke. Lasi kerap thuji nangli ning hang dolang pulote rapdun thu me lang. Iphi yo choklem thekthe chodam thekthe di. Lahenlo. Jo, amek ave pherai roklo. Lasi anuttin sitame. Pe angchun the chekje po. Ini mo nangpabi pinang de. Guys, iphi lason lapu-an a-condition, lapu-an akesar lo ja. Hade pho do ba. Bengaluru do bang. Oh. Jinso meme lo. Poisa chibi ver li ya. Lasi. Ne ajir ding-olo phi. Lang ikhur tha, iphi sarpi aphan poisa chibi etlo, nanglitum kanghon kajinso pen nanglitum rap pajir apoisa atangka iphi abang chibi etlo. Nang bang iphi kebebe adim lo. Daksi ili pen sangpo ajo ke. Dam along te noi ke. Damde phi nangdungsi dolang. Hor dolang mo hor yun le noi. Hor yunje phi. De. Ne nangphan poisa nangkethon bang ning keme atum. Rok rok oi da. Specially ani Melody Ingti Katharpi, Aik Francis Ingti Kathar. Lapen kadokave atum aphanta neli choro ingtung, alanglitum kerap chepadukpik. Lasi ani Melody Ingti Katharpi aphan sitame choropiklo. Ala. Iphi aphan nangli ta kajinso dun thek pen kerap dun thek apot. Lasi lapulo keduk kesung ahut kecherap henlo ining kachingsam nailo, ke lahenlo. Lapu-an iphi condition hingno ahut nanglitum karjap dun thek apot. Krom ave phi, oh, hem si do. Ai krom. No. Lasi nanglitum ta apor mesen, apor chelong put nanglitum ta vangra nanghumri sitame, iphi along pen hirjume chehang pon sitame. Bang sarpi ru arta lipu ningkan 130. Pudam ete Karbi Anglong ke non lapuson arta ke doji abang ke aphai kom tanglo. Aphai jum tanglo lasi. La iphi dak ningkan 130 ke dokok abang ke ilitum arnam puta hok nangji. Athe alangli dhorom mupik ning kangthir et ajoksi lapu-an arta kedo longlo puke kadokave Karbi Anglong arat sitame chini nangji lapen matha hor nangji. Lasonsi iphi ason adhoromo kecharli dunji aphansi anuttin a-Karbi atum aphan sitame neli chiningrilo. La iphi, iphi arta ason anuttin aphanta kepado-etji aphan ne arnam along pen hirjume nanghangpilo. Lahenlo iphi, iphi aphan jinso meme. Lasi neli mo paklang pon tri ik bomji iphi aphan.